саастаахтан 15-тээх дуу, сирдээх дуу булбат да. Аха. Ото ол иннинэ бу биһи баарбыппат да, эһиги дьоҥҥуот оттон биһи баарбыт. Ото биһи дьибитинэ эмиэ олор дьоннор олорбуттар, ол эмиэ дьоннор олорбуттар. Ол онно биһи болон наар Боотурускай улуус Пиэрибэй Чакыр диэн өйбүт. Эптиэ. Тоҕо сүгүрүйэбитий биһи кинилэргэ? Кинилэри Бастырбыт иһин буола. Аха. Бу бу көрүҥнэри икки икки сыалай 87 дэһэтэй эс уотай гаа диэн туруктаахпыт. Гаа диэн була уотай сир иэнэ. Бу үс үс гаа курдук сири Адамов Гаврил Николаевич Халла диэн киһи биир күн охсубут. Биир күн. Өстөөх суоҕун кынньан диэбиттэр. Ону кини буоллаҕына үс үс дааны оҥоруон наһаа баҕарбыт, ол гынан боотугатын кыайан бүтэрбэккэ хаалбыт эбит. Бу маннык хотуурунан билин тыраахтарынан оттубуппат биһи. Кини буолла барытын тугунан хайаабытый? Хотуурунан охсубут сөпкө. Ол иһин буоллаҕына кини хаһыакка таххыбыта, кини премия ылбыта уонна оттон наҕараадаланнаҕа дии. Оттон бу буоллаҕына нуй сыалай 65 га диэн. Уонна бу тугуй бу? От. От буолбатах бу тугуй? Бурдук. Бу куоластаах, суохтаах. Аха, туорахтаах. Ол эбэтэр урут тугулар. Сэрии иннинэ биһи дьоммут бурдугу түүннэрэ бэйэлэрэ бурдуктара бэйэлэрэ мэлийэн аһыы олорбуттар. Билигин били биһи хотуобайы маҕаһыынтан ылбыппат да. Ол буоллаҕына үүннэрэр наһаа уустук эбит. Даабыта уонна көрүҥ эрэ бу Филиппова Екатерина Егоровна диэн дьахтар бачча биир күн баччакыны оҥорбут уонна былаанын 950 бырыһыан толорбут Наһаа элбэхпит да. Хаатыр 200 бырыһыан буолар. Наһаа элбэх. Эбэтэр буоллаҕына бу кини маны толорон эмиэ республикаҕа бастаан Ол эбэтэр биһиги чакырдар хаамай киэн туттарбыт биһи дьоммут наһаа үлэһиттэр эбит. Республикаҕа улахан рекорду оҥорбуттар эбит. Онон биһиги үлэһит удьуордаах дьоннор оҕолоро үлэһит буолуохтаахпыт. Биһиги дьоммут наһаа хайдахтар эбитий диэн Бастакы нэһилиэгэ диэн. Уонна Бүөтүр Логлойунов Турчутун Уус Ойуун диэн Григорий Старостин Уота Старый, Диодор Якимов Ноһодоров кулуба диэн уонна ити Ефимовтар Николай Макаров игин диэн суруллан тураллар. Ити дьоннор буолу туохтары иитэххэ буоллаҕына биһиги билигин баһылыктаахпыт диэн. Ол курдук баһылык эрэ буолбакка, бу кинээс буолуохтун баһылыктан эттэ. Оттон ол буоллаҕына улууһу салайар дьоннор. Салайбыттар ити бэрди биһи чакыртан төрүттээх дьоннор. Ол бастакы икки киһитэ буоллаҕына Одьулууҥҥа бааллар эбит, онно олоро сылдьыбыттар, онтон атыттара буоллаҕына үс кэнники киһи бу манна биһиэхэ Хондуга, Чакырга төрөөбүт дьоннор. Бу, бу буоллаҕына манна дьэ бу аймахтарбыт бааллар сөпкө. Бу холобур Айсен Ас буолуо. уонна бу Никита баар дии бачча. Бу кини кини аймахтара бу Егоровтар диэн сөп. Уонна бу бу Макаровтар буоллаҕына кимнээх бааллары манна ити Яков Макаров найын бааллар батта. Янстаай. Ол кинилэр аймахтара сөп. Аны бу Сирийскэй былаан олохтоохтуктары эбэрбит эрэстин баар. Кини убайа баар. Быраата баар. Уонна бу, бу буоллаҕына ити оскуолабытыгар бастакы учууталбыт Егоров Филипп Михайлович диэн киһи Уонна бу дьоннор сэбиэскэй былаас олохтоноругар олохторун толук уурбуттара. Уонна Демьянов Бүөтүр диэн бу манна буолан ити Елисеевтэр бааллар дии. Ити Елисеевтэр эмиэ аймахтара киһи. Оттон бу дьоннор буланы көспүттэр буолар суохтар. Бу Карпов буоллаҕына бу Вячеслав Павлович Карпов эһэтэ уонна аҕата олор буола манна сотору манна музей тутуохтаахтар. Эп бу буоллаҕына бу Молотов диэн буола бу толоон бу бу биһиги бэтэрээ чакырдар холбуоска председателлээбит дьоннор. Аны манна көрсүбүт бастакы стахановецтар диэн. Ол аата итинник стахановскай хамсааһын диэн хаамай элбэҕи оҥороннор республикаҕа. Улууска бастаабыт дьоннор ааттара бааллар. Хаама-хаамай бастыҥ үлэһиттэрбит сылдьаллар. Сөп. Манна буоллаҕына, эһиги Нафталий Бокоев бу Савина Ирина диэн бар. Манна ким ким баарый? Саян. Оконешников Саян баар кытта. Синей маҕа. Афанасий оҕото баар манна. Ким бар? Мирон! Мир! Мир! Элбэх оҕолор бааллар. Аймалан бар. Саян аймаҕа бу дьэ көрүҥ бу Савин Родион Васильевич. Бу буоллаҕына бу ула староста старости Дмитрий диэн баарбатта. Кини аҕата. Итинник аахтахпытына манна биир үс аймахтарбыт бааллар. Эһи хос-хос эһэлэргит, эбэлэргит ситтэр. Так, аны буолана бу нэһилиэк дьаһалтатын салайааччылара диэн. Так, бу буолана дьаһалтаҕа үлэлээбит дьоннор сөптөөх. Бу холобур бу Роман Афанасьевич, Константин Михайлович диэн дьоннор бу бары бииргэ аймахтыы дьоннор. Эбэтэр бу Барыһаптар диэн бааллар этилэр, бу Тиитэптэр диэн бааллар этилэр. Ата билигин бары кэлэн баран хайаан хаалбыттар, ол гынан баран оҕолор иһин биир хайын аайы кэлэн манна сайылыыллар. Ити Тиитэн мастаалаах иһин диэн истэҕин батта бааллар диэн. Бу кинилэр бу аҕалара бу диэн бу Василий Гаврильевич диэн. Веремеевтэр бааллар манна. Кириллин Афанасий Михайлович баар. Кириллин Оппуонньа. Филиппов Афанасий Иннокентьевич диэн бу Хайахсыкка олорор киһи. Ануфриев Иван Васильевич диэн билэҕит дуо? Ульяналаах утуохтара Ануфриевтар. Ваня. Ана Татьяна Васильевна диэн билэҕит дуо? Билэҕит да? Лебеди Константин Иннокентьевич диэни билэҕит дуо? Бу барыта ааттара уһуннан турар диэн. Эбэтэр бу суруйааччы союһун чилиэннэрэ баар Элея уонна бу Данилов диэн. Бу Данилов буолана оҕо уҥуоҕар олорбуттара итиннэ үөһэ билигин оҕолорун Намҥа бааллар. Бу Николай Васильевич бу Саргылаана Николаевна аҕата бу музей директора диэн. Дьэ аҕа дойду сэриитигэр дьоннор бары сэриигэ барбыттара ол гынан баран оскуола оҕолоро уонна дьахталлар, кыргыттар бары туох да хорсун үлэни үлэлээбиттэр эбит сэргэ. Ол дьоннорго көрүҥ бу, бу маныаха диэри барыта бу Адамовтар көрүҥ эрэ. Бу бары туох Аҕа дойду сэриитигэр килбиэннээх үлэтин иһин диэн Сталин мэтээллээх эбиттэр сөпкө. Эбэтэр бу Афанасьевтар кэллилэр, бу Алексеевтар бааллар, Ефремовтар, Емеевтэр бааллар. Кириллиттэри көрөбүт. Так, бу кириллиттэр эмиэ туох да дойдуларын ахтан хайын кэлэн манна сайылыыллар. Наһаа үчүгэйдик астынан сир астаан ииннээн бараллар. Так, бу Кузьминнар диэн бааллар. Манна эмиэ барыта оҕолор эҥин бары бааллар. Так, бу холобур Кузьмина Аннушка, э, ким? Макарова Аннушка эбээтэ быһыдьар бу. Итинник аахтахха барыгыт аймахтар, бу Луковтар бааллар. Бу Аграфена Сергеевна былырыын 100 сааһын туолбута, уох билигин. Так, Мөрүөнэп Көстөкүүн бу Уола ким диэни көстүүгү үксүбүт баар батта. Бу миитиннэр бааллар. Итинник барыта хас биирдии киһини манна аахтахха барыта бэйэбит аймахтарбыт сылдьаллар. Аны маны көрөбүт. Бу уола булчуттар бу биһиги Иннокентий Көстөкүүнэбиспит эһэтэ көрүҥ эрэ бу булчут саха сыр бастыҥ булчута диэн булла Адаҕа Николай Михайлович диэн эмиэ бу саха Аасар бастыҥ булчута. Бу билигин бу баар дьоннор бу Ефремов Адамов Александр диэн. Таабаны сэбиэскэй партийнай үлэһиттэр бааллар бу көрүҥ. Бу Ойуунускайга иһититтэрдээбит киһилээхпит биһиги. Бу Егоров Филипп Михайлович диэн бастакы учуутал буолбут киһибит. Эбэтэр бу Егор Михайлович диэн киһи бу Намҥа, Чурапчыга, Верхоянскайга райком секретарэ буолан үлэлээбит эбит. Так. Эбэтэр дьэ бу бытык ааҕан истэххэ бу барыта бу биллэр дьоннор сөптөөх. Барыта бэйэбит аймахтарбыт, бэйэбит убайдарбыт игин. Көрүҥ эрэ булчуттар, сэбиэскэй партийнай үлэһиттэр. Дьэ бу айма биир эһэн дуу баар бу биир эһэн. Бу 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 миэ эн эһэн, бу миэ эһэн. Эһэн эһэн аймахтара бары эһээҕин кытта бииргэ төрөөбүт дьоннор. Саамай улахан үлэһиттэрбит, мэтээллээх, орденнаах дьоннорбут бааллар сөп. Бу Васильев Дмитрий Афанасьевич диэн бу хортуоппуйу үүннэрэр киһи. Көрүҥ эрэ бу. Наһаа элбэх хортуоппуйу. Бу буоллаҕына Николай Семенович диэн бу бу ыанньыксыт. Бу түөлээх үлэһиттэр бааллар. Балары мин бартын кэпсээбэппин. Манна холобур билигин бу Эрилик совхоз директора буолбут Семен Иванович баар эттэ. Уонна бу Матрена Николаевна баар, Матвеева. Хайын иннэ кэлээччи батта бу сүүнэ дьиэлэригэр уонна уонна бу кимнээх Пумун Сиэнньэлээх ити дьаалаах этиитэрэ. Бу уонна Егор Егорович бу Асаана диэн бу билигин туохха төлөйгө баар. Эһиги бу ким Эрсан Тугай убайа барда. Азаана Оттон бу Юлия учитель билэҕит дуо бу киһини? Николай Николаевич. Николай Николаевич билбэккит да? Онно олорор киһи баар Манна булланы дьэ бу сэриигэ сылдьыбыт дьоннор хэппэ. Так, сэриигэ сылдьыбыт дьоннор бит эмиэ Кыһыл Сулус орденнаах киһи бар бу. Адаҕа Василий Гаврильевич диэн. Хорсунун иһин диэн Адаҕа Никита Гаврильевич диэн. Албан аат үһүс степени Семен Никентьевич диэн. Сэтинник бу барыта бу аҕа дойду иһитигэр сылдьаннар бу Кыһыл Сулус орденнаах көрүҥ бу. Бу наһаа улахан орденнар оҕолор. Бойобуой үтүөлэр олох нууччалыы чот да диэни билбэт дьоннор барбыттар. Холобур итинэ миитиннэн эһээлэрэ Степан диэн киһи барбыт сиртэн. Олох билбэт үһү саха нууччалыы. Ону дьону батыһан сылдьыбыт. Онтон булан арай туохтаабыттар кини буолана муоста тутуутугар үлэлээбит сөп. Ону муоста туталлар үһү. Немецтэр кэлэн буомбалаан кэбиһэллэр. Ону ону көмөлөт уу диэн ыйлаан иһэр буоллаҕына туохтар этэр хүрэҕэйдиир дьоннор туох муостан да киирэн хаалаллар диир. Уонна сразу өлөллөр диир. Онтон биһи буоллаҕына тыаҕа куотар этибит диир. Ол иһин куотаммыт биһи тыыннаах хаалбыппыт диир. Ол онно кырдьыбыт, ону кини буоллаҕына, онно туох диэн муоста тутааччы бастыҥ маннык знактаах кэлбит бэлиэлээх. Онтон буоллаҕына, арай биирдэ сэрии буолбутугар туохха киирэн хаалбыта? Бадарааҥҥа киирэн хаалбыттар сөп. Ону хоҕуру дойду бадараана диэн биһи бадарааммыт курдук буолбатах олох. Бүтүннүү кута. Онно киирэн хаалбыттар уонна буоллаҕына Дьон барыта хайаабыттар отон маннык барылар туруордахпыттар уонна буола эппиттэр чээн бу киһи таҥас рядовой уонна бу биһигини манна бадараантан таһаар диэн ону кута эбит барыта эптэ ону этэр нууччалар сири билбэттэр диир таах ыллылар даҕаны иннэри бараллар диэн көрөн турдахтарына эттэ сэттэ киһи бадарааҥҥа таах курдук кутаҕа өлөн хаалбыттар Хаһан ырыппатта, биһиги бадараан курдук буолбатах, анараа дойдулар бадарааннара. Онтон булана бары чуумпуран хаалбыта, ким да хаҥарбатах. Онтон булана командирдара эппит, ким тылланар баарый, ким таһаарар биһи бадараантан, биһи маннык турабыт дуо, аччыктыахпыт, биһи хоргуйуохпут, биһи өлүөхпүт, оннукка баҕарааттыы диэн буолбут сөп. Ону оннуна олох полная тишина, ким да хаҥарбат, онтон булана Степан мин таһаарабын диэбит. Ону бары көрөн испитэ, кимий диэннэр. Ону били сахалыы, нууччалыы сатаан хаҥарбат киһилэрэ улахан уһун маһы ылбыт уонна ылан баран маннык гынаммын дьэ сирин билэ билэммин ханан кытаанах сирэ баарын туох дьонун барытын таһаарбыт. Ол кэнниттэн кинини таах миитин молодец сиидэ маннык гыналлар үһү уонна бастаан миитиҥҥэ пойуогун биэрин, миинин биэрин диэн үһү. Ол инньэнэ була хаамай кэнники аһыы сылдьыбыт. Онтон дьэ онтон да дьэ Митя молодец буолбут. Ханаан көрүн биһи дьоннорбут хайдах курдук сэриигэ сылдьаннар бэйэлэрин мындыр өйдөрүнэн, батта сатабылларынан сири-дойдуну үчүгэйдик билэр буоланнар тыыннаах ордубуттар, ону таһынан өссө дьоннору хайаабыттарый? Тыыннаах быыһаабыттар. Оннук холобур наһаа элбэх. Холобур, кини холобура ханна да туохха да уһуруллубатах ити мин бэйэтин кытта кэпсээнин истибит эрэ буоламмын билэбин сөпкө. Дьэ бу буоллаҕына ити сэрии кэннэрэ диэтибит, онтон бу кэнники ылбыт туохтар бааллар. Көрүҥ эрэ ола, барыта эр дьонно, көрүҥ эрэ бу. Бу. Бу Ефремова Александра диэн баар биир, Петрова Мария диэн баар уонна Флегонтова Екатерина үс эрэ дьахтар баар. Уонна барыта эр дьонно, көрүҥ эрэ бу. Хаамай үлэһит дьоннорбут барыта биллэн турар уонна бу нэһилиэккэ активнай үлэлээх ийин дьоннор бу кини учууталлартан соҕотох Екатерина Прокопьевна. Бу манна дьиэлэрэ баар Флегонтовтар дьиэлэрэ диэн оҕолоро куруук кэлэллэр. Эбэтэр биһи дьоннорбут сүрдээх патриоттар. Дойдуларын наһаа хайыылар эбитий? Наһаа таптыыллар. Вот эһи эмиэ оннук буолуоххутулааттаххытына Эрилик Эрэссиин аатынан лауреаттары диэн бааллар. Быйыл буолу үлэ ылабат сайда. Ону бу дьоннору кытта биһи көрсүөхпүт. Бу холобур Адамов Иосиф Егорович баар батта уоһук. Ол Ол хопуктаах киһи уола дии бу булчут. Аха. Уонна буоллаҕына тетя Ефрем Николай Николаевич булчут, Андрей Афанасий Исмаев тракторист. Бу дьоннор бааллар эбилигин манна. Олор кэлиэхтэрэ Чаҕыл эһээтэ дите. Чаҕыл эһээтэ бар Андрей Афанасий Измайлович диэн. Эп уонна ити бу эмиэ аны культура үлэһиттэрэ диэн бааллар эптиэ. Бу буоллаҕына Эллин сиэнэ. Бу Пелагея Ивановна буоллаҕына бу эһэбэ эбэҕэ тибат да. Аха. Бу сырыс культуратын туйгуна диэн бу. Так бу Макарова это Протаса Таня, бу Макарова Сардана Яковлевна, бу бу турар дебейин уста турар. Бу аата бу хурумнан турар. Бу каптараабыны Капиталина Константиновна билэҕит батта капаны? Биэсэр капаны? Кини эмиэ бу норуот үөрэҕири туйгуна. Бу Александра Афанасьевна диэн эмиэ биэсэр суура. Васильева Екатерина Ивановна диэн баар. Саввинова Раиса Дмитриевна ким Балбари Ивановна Бу баланна Афанасьева Александра Николаевна. Эн эдии сууран дите. Бу Афанасьева Ануфриева диэн бу Хулбайдер. Уонна бу не Афанасьева Хулбайдер бу Уля. Көрүҥ бу Ефимов Федор диэн ол Ефимовтар диэн бааллар батта. Ол олор Истэн хаалбыт баай дьоннортон оҕолоһо Бу киһи улар 50 сылы быһа хаха кинигэтин барытын бэчээттээт. Олох тыһыынчанан кинигэ. Онно кини үлэлээбит. Дьэ уонна манна бу барытын тохтообоккун. Маны өссө бэйэҕит көрөөрү бу кинематографиктар бааллар, наука үлэһиттэрэ бааллар, бочуоттаах, Чурапчы бочуоттаах олохтоохторо бааллар. Онтон Ытык ийэлэр диэн бааллар биһиэхэ. Бу буоллаҕына Яковлева Елена Ивановна диэн эрэлигэр истин ийэтэ. Кини хайдах дьылҕаламмытын билэҕит тоҕулар? Кинини Чурапчы таһааран өлөрбүттэрэ. Тоҕо? Кини үс уола үһүн ревком буолбуттара. Сэбиэскэй былааһы олохтоспуттара. Ол онно кини буруйдаах диэн. Ону ити манна үчүгэйи өссө ааҕаарын сөп. Айытар бу Филиппова Татьяна Биогеновна диэн сөптөөх. Бу биэ бэбит. Бу эмээхин эмиэ оҕонньорун таһааран эмиэ өлөрбүттэр. Ону буну бу эмээхсин түөрт уолун барытын ииппит, үс уола туохха барбыттар, сэриигэ барбыттар. Биир кыра уола хаамай мааны уол онно өлөөхтөөбүт. Аҕата өлөрүгэр икки эрэ саастаах оҕо. Быычыкаай оҕо барта. Ону манна иһи барытын ааҕаарын сөптөөх. Оттон бу Александра Михайловна билэҕит да Кирилл Нафоня кэргэнэ. Бу кини оҕолоро оҕолор бары көрүҥ эрэ министр буолбуттар, көрүҥ бу кандидат ученый буолбуттар, эбэтэр буоллаҕына бу бары, бары улахан үлэҕэ үлэлииллэр сөптөөх. Бу Аннушкалаа ити Ануфриева Анналаа дьиэлэрэ ити турар барда. Иннэ кэлээччилэр дии буолаттар. Ааха. Бу кинилэр, бу кинилэр дии бу. Бары дьэ ахтан аай кэлэллэр чакырдарын, чакырбытта бардыбыт да чаһарга барды. Барыахпытын наһаа баҕарабыт диэннэр этилэр. Эбэтэр бу ытык аҕалар бааллар, икки адааматтар. Бу холобур Көстөкүүн Николаевич бу киһи тоҕуһуон алтатын туолан баран өлбүтэ, аҕа дойду сэриитин туһат ветерана этэ. Кини буоллаҕына кэргэни сэттис оҕотун оҕолоро өлөн хаалбыт оҕо. Ону кып-кыһыл оҕотун кытта ол сэттэ оҕотун барытын бэйэтин иитэр. Наһаа ыарахан оччолорго килиэп, хотуобай килиэп ылбаккын. Маҕаһыыҥҥа суох барытын бэйэтэ килиэбин иҥин барытын бэйэтэ охсор. Ханна көр, оҕо таҥаһа билигин маҕаһыыҥҥа атыыланар бу бэйэ ылыахпытын сөп, онно буолуох суох. Дьэ ону буоллаҕына кини бу ытык аҕа диэн кини оннук званиены тугу ылбыта ааты Бу ытык аҕа диэн көрүҥ эрэ бу 15 сыллаахха биэрбиттэр. Уонна бу Адава Багафий диэн киһи буоллаҕына 15 оҕолоох эмиэ. Аны герой бааллар. Биир, үс, төрт, алта, сэттэ, аҕыс, аҕыс дьон бар биһиэхэҕэ. Ол, ол дьоннор оҕолорун оҕолоро эһиэхэ манна эмиэ баарбыт да. Ол көр холобур ол Мария Алексеевна диэн кини оҕолор манна кимнээх бааллар эбитэ буоллар Миронова Настаа оҕолор бааллар да ким ким Ефремова Марфа. Кириллэ атын Афанасьева Марина бу бар бу эбэтэ. Бирок эне эбэ. Уола ханна бар Бирок. Эбэ. Марина эбэтэ бар. Көрүҥөрө 12 оҕолоох бу көрүҥөрө. Аха. Алыс күтүөттээх, түөт кийииттээх. Уонна билигин просто элбэх сүүһүнэн оҕолоох. Наардахха санаа үчүгэйдик. Так, Алексеева Настаа, бу Ньукуу Настаа, Алексеева Настя эбэтэ. Зина бар Туохха түһэрэр Зина? Ол эбэтэ. Манна Упрева Уля. Манна эмиэ бар Елисеев, Елисеев. Бу эн эбэнде Ульяна. Герой не батта. Уонна буна даҕа Татьяна Ивановна диэн. Көрүҥ эрэ уол уонна түөрт кыыс эмиэ 11 оҕолоох. Бу тоҕустуу оҕолоохтор. Көрүҥ эрэ бу. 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 Элбэх оҕолоох ыалларга элбэх пособие кэлэр батта. Билэҕит да? Оҕо төрөөн уонна эмиэ пособие кэлэр батта. Бу манна манна бу кинилэр бу сэрии кэнниттэн Манна дьоннор өлөн хааланнар, киһи аҕыйаан хаалбытын кэнниттэн кинилэр элбэх оҕолору төрөппүттэр уонна буоллаҕына сүрдээх элбэх ыччаттар баар буолбуттар. Бу буоллаҕына көрүҥ эрэ бу кимий бу? Нина Николаевнаны билэҕит да? Көрүҥ эрэ хас оҕолоох эбитий? Аха. Бар, эн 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 маман да. Бу сылдьыта мамалара, ийэлэрэ. Бу Юншана диэнэ бар бу. Эн аймаҕын Эмиэ хас оҕолооҕуй? Аҕыс оҕолоох. Сахалар биһиги элбэх буолуохтаахпыт. Эһиги эмиэ маннык элбэх оҕолоох буолуохтааххыт. Кэпсээтигит да? Эһиги буоллаҕына хаамый кыата бачча уонна мантан уонна өссө маннык элбэх оҕолоох буолуохтааххыт. Оччоҕуна биирдэ оччо биирдэ чакырга элбэх киһи олорор буолар. Тааканы ол окурун эрэ Биир уһуттахха бииргэ олорбут ыаллар бааллар. Ыаллар истэ. Биир, икки, үс, төрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Наһаа элбэххит да. Бу уола биһиэхэҕэ Чакырга хаамыы уһуннук олорбут ыаллар хаамыы элбэхтэр эбит. Аҕыйах ахсааннаах дьоннорго эптэ. Атын дьоннорго маннык элбэх буолбата. Дьэ манна эһээлэр эбэлэр бөҕөтө бааллар, эһиги дьонноргут наһаа элбэхтэр. Да, бу Миронов Егордаах бааллар, Бен Ларионов Василий Дмитриевич, Александр Васильевич бу оҕолоро баар буолбатта, Бэһэмэн Иванович оҕолоро бааллар, Николай Васильевич оҕолоро бааллар. Аргылаана Николаевна дьонноро бу оҕолор. Бу Татьяна Прокопьевна диэн бааллар. Бу холуору иһитэ, көрүҥ эрэ бу. Бу холуоруйдаах бааллар бу. Дарья Константиновна. Уонна бу куоракка баар дьоннор бааллар. Ол аты эһиги ыал буолаҥҥыт 50-тан тахса сыл бииргэ олороҕут кэргэҥҥитин кытта. Оннук буоллаҕына эһиги оҕолоргут элбэх буолаллар, дьиэҕит уоппутун буолар, элбэх массыыналаах, трактордаах, да, дьиэлээх, элбэх үрдүк үөрэхтээх Спортсменнар наһаа элбэхтэр. Көрүҥ эрэ, ол Карпов диэн киһи баар. Бу уулуссабыт Карпов уулуссата буолар батта. Ол кини буоллаҕына бу гыммытый диэ. Аан бастакынан чемпион буолбут. Коркиҥҥа Коркиҥҥа үөрэммиттэр. Так, он его Афанасий Матвеев, семья Прокопьев, Егор Старостин, Матвеев Николай, Виктор Прокопьев, Николай, Оконешников Александр, Кириллин Владимир, Портнягин Петр диэн. Дойдуларыгар чакырга куруук кэлэллэр. Холобур, бу Старостин Егор кэлэрин мин наһаа билэбин. Бу, бу Макаров Сеня аҕыйах хонуктааҕыта кэлэн барбыта. Хомойуоҕун көстүбэккэ хаалбытым. Ол Карпа Вячеслав уола манна хайы хаста да кэллэ уонна итиннэ өссө кини балаҕан музей тутар үһү. Наахтыйбат да. Барыаҕын манна көрдөххүнэ бу хайыһардьыттар бааллар биһиэхэ бутайдаах. Евграфов Алексей диэн бу республика эрэ буолбата Дальний Востокка кытта чемпионнаабыт дьоннор бааллар этэ. Бу Антонина Григорьевна ийэтэ Антонина Петровна баар Петрова. Мас тардыһыыта, илиэ тоҕо, многоборье, самбо. Барытыгар сиһилэннэ бу. үчүгэйдэр эбит. Эһиги буоллаҕына маннык хайыһарынан, сүүрүүнэн, дуобатынан, саахыматынан, бу мас тардыһыытынан, илии оонньуутунан барыта дьарыктаныаххытын наада. Уонна маннык эмиэ чемпион буоллаххытына ааккытын манна хайыахпытый? Суруйуохпут. Хайаан да суруйабыт манна. Учууталларбыт ол Марина Николаевна баар. Так, дьэ уопсайынан барыта манна биһи ол Евдокия Степановна, Василий Васильевич манна өйдөөн көрөөрүн эрэ. Бу Виктор Викторович оҕото баар да манна? Кегея бар этикини. Кегея бар да. Кегекини. Дьэ, аны бу Кирали туйгуннара бааллар. Еремеева Варвара билэҕит дуо? Джилети куттай. Билэҕит батта? Бары. Так, өссө бу Петров Баһыл Баһылыс бар. Так, бу дьэ спорт сайдыытыгар уһулуччу бу Нарьяна эһэтэ бу бар. Көрүҥ ол Васильев Николай Иванович диэн. Эн эн. Аха. Туохтар баалларый бу көрүҥ эрэ. Бу толоҥхоотук бырчай да олоҥхоһут баар эбит. Бу Ленин Россиябитин эһдэр бу. Улаах Уйбаан диэн. Так бу Саян Саян дьонноро бааллар. Көрө бу Маһаабыннар бу Саян аймахтары бары олоҥхоһуттар көрө бу. Савин Федор, Уйбаан уонна Петр Иванович үһүн диэн. Так. Бу ким ким Игорь эһэтэ эмиэ бу Михаил Егоров диэн эмиэ олоҥхоһут эбит. Аны бу тойуксут буолбут дьон бу көрүҥ эрэ бу холуору иһийдэр бу. Бу Настя иһийдэр, Алексеева Настя. Бу балта Саяна баар. Бу Аннушка баар, Макарова Аннушка бу олоҥхоһуттар. Аа, билэҕит. Уонна бу наһаа элбэх киһи баалла бу. Манна буоллаҕына эһиги махтаргыт диэн, манна эһиги соседтаргыт элбэхтэргэ бары бааллар. Аны буолугу суруйааччылар бааллар, көрүҥ эрэ. Олохтоох ааптардар диэн бааллар. Уруйааччылар бааллар. Так, мин эһиэхэҕэ үчүгэй үөрэҕи баҕарабын. Олох мэниктээбэккэ үчүгэй баайдык иһиттигит, үчүгэй оҕолор эбиккит, уонна чакыры элбэтэҕит, үчүгэйдик үөрэнэҕит, уонна манна ааккытын эмиэ суруйуохпун сөптөөх.